Bonum diem. Ego sum Susana Violante. Ego legere vicio decima quinta. Liber visionum tum suarum tum aliorum in patrologia latinae. Liber centum quadraginta sex. Otloni monachi san emeramensis ordinis san benedicti. Cum dictio est in lectio vicio decima quarta, ot lonus sancti emeramomi ratisponiensis, monacus benedictine natus infraesin alta Baviera, circa mille et decem. Mortus est in ratis bonae, mille septuaginta, mille septuaginta tres. Columna, trecenti septuaginta B, trecenti septuaginta unus C. De Caesare Enrico III, quomodo eius in audiendis pauperum causis et precibus negligentia adeo punita fuerit. Visionem quoque quandam terribilem et cunctis saeculi principibus uerendam de Caesare Enrico, proxime defunctu factam, quam in narratione praeterita, cum deo quaedam visa referre, oblitus eram aponere, iam volo dicere. Un cautem a venerabili umperto episcopo, illo videlicet cui beati leonis nuperrime papae comes iugis conciliariusque acceptissimus extit agnovi. Illo, namque cum papa victore in ratispona, posito et ad eum multis confluentibus. Acesi etiam ego pro causa quadam et audivi eum plura de uius saeculi insolentia et maxime de principum negligentia loquentem, inter quae adidit ista dicens. Videtur mihi nulla major regue vel aliorum principum culpa quam quod pauperum querelam studen contemnere. Solent enim pro dolor. Imperatores vel reges nostri pauperibus causas necessitatis suae sibi, referentibus nihil aliud solatii praevere nisse tantum dicere. Expecta donet tempos congruum mihi veniat, quo tuas quaerimonias possim audire teque a tuis persecutoribus eruere. Et ut haec ita esse sciatis, referan vobis visionem de illo, qui nuperrime defunctus est Caesare Enrico, ex qua satis conicere potestis quantum peccatum, sit pauperum causas negligere, et de die in diem ad regendum diferre. Eonamque tempore, quo iste noster papa, cui hic iam comoratur, mansit cum praedicto Caesare Enrico in partibus istis Germaniae. Profectus est hic quidam et principibus Romanis. Cum autem non longe ad illum locum, quod tunc papa cum Caesare iam in extremis constituto mansit, haveret in quodam huic hospitatus, ibi se sopori, ut pote longo itinere fatigatus, in meridie tradidit. In quo videlicet sopore, ut postea e vigilans retulit.
eundem caesarem insolio regali residentem, nec non multa procerum turba circumdatum uidit. Ubi cum plurima de lucri saecularibus disputarentur, subito cuidam pauper adduenit clamans ad caesarem, et petens ut dignaretur necessitatis suae causas audire et regere. At ille, indignante respondi, dicens: Expecta, stolide, donec tempos mii concedatur audiendi te. Ad aec pauper, quomodo inquit, o caesar: Uic diutius, expectare valeo cui, ic per dies multus iam comoratus, omnia quae avui provicto meo expendi. Cui iterum responsadantur: Vade, improbe, in odium Dei et specta usque dum possim te audire, nam tanta mihi cura modo ali audiendi et regendi ut tu frustra me invocas. Aec ergo audiens pauper tristis abcessit, moxque accessit et alius pauper, cui eodem modo ut prior ad caesarem clamavit, sed similiter invanum laboravit, post possilum quoque venit pauper tertius eadem narrans, eadem rogans, quae anteriores, sed et ille invanum laborans dicesit moestus. Domine mox talia quaestus. Aduc illo, quaeritante et dominum invocante vox, de coelo sonuit dicens: Auferte istum rectorem et facite cum interpoenarum moras discere, quomodo pauperes valean, iudicia sua expectare. Quae dedit accipiat, quae sit dilatio discat. Is dictis subitu raptus est aconventu illo. Interea vero, cum italicus dormiens talia insomnis uidiset, intimatus est in eadem domo, qua hospitatur, caesaris obitus. Cumque vigilans audiset omnes de eodem obitu flebiliter sermocinantes, nec tamen, cuia linguam non noverat, sentire poset, interrogavit unum de suis comitibus linguae teutonicae gnarum, quid tam luctuosa sermocinatio significaret. Ad ille respondi, dicens: Noviter, domine, cum tu somno deditus esses, nuntiatum est hic quia caesar, ed quem tu volebas pergere defunctus sit, pro hoc ergo tristantur cumpi, super hoc sum tanta locuti. Et mi, inquit, modo dormenti, de obitu eius quaedam per visionem revelata sunt. Statinque suis eandem visionem, quam praefatus sunt retulit et ad defunctionis eius lucum, quantocius properavit. Praedictus sigitur princeps italicus talia mihi, in eodem tempore nuntiavit. Unde nimis invocandus est Deus, ut misereatur nobis, dando principes tales, quid et se et sive, subditus tam pauperis, quam divitis regere valeant.
Nam in isto parvulo rege, nostro per multa tempora, pro dolor, nil regiminis avere prosumus. Aequitaque ego met a praedicto, venerabili Umberto episcopo, referente agnoscens aliis quoque ad aedificationem credidi esse intimanda. Gratiae in posterum.